Halo, saya Dr. Putri yang akan membahas mengenai etika batuk. Tahukah Anda, batuk ada etikanya loh. Satu, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Dua, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Tiga, jangan lupa membuangnya di tempat sampah. 4. Cucilah tangan dengan sabun dan air mengalir. 5. Gunakan masker. Karena batuk dapat menyebabkan virus maupun bakteri ke udara, mari kita beretika dengan baik dan benar untuk kesehatan kita bersama.